Carte d'identité on ko faux. Waɗaama photocopie wuluure faux. Haray ɗa mari ɗon fauxji jelu? Wayni. Wowlu an non jooni gaynto. Tun paykun goo wi ka sera to aɗa mari 1001 faux. Ko 1001 ka. Bo 1001 faux ko jogiɗaa. Ko neeɓuɗaa ɗaɓɓande mawlidi dalil, ko faux dalil addataa. Tuma ina a wurin, min mi yahi goy. On yiɗaa Nelaaɗo. Ko ɗum o wayno ɗo, wo mi yiɗaa Nelaaɗo. Inni a gasi. Na an mi nulaa yo mi yiɗu. Mo mi yiɗi on, mi janngi ka Qur'aana, miɗo jokkude karamokooɓe annduɓe mo ɓen, mi ndaara no mi yiɗira mo, no wiira non nani men waynondiri. Haray sakkitorde yewtere nden, wonde mawlid na dewal. Si tawii mo no sikkitii ɗum, yo ɗaɓɓitu hadiseeje ɗen, o adda hadise gooto ka reɗɗina ɗen yo waɗu. En heɓataa. Aree ka defte fiqhu, hiɗen janngi defte ka meɗen ga wi'en silsila mazhab Maliki on. Hiɗen janngi Lakhdariyu, Asmawiya, Muqaddima. Hiɗen janngi Samru Dani, ɗum ko Arisala, Siraju Salik, Misbahu Salik, Lawwal e Sani, ko ɗe wi'etee Jawahirul Iklil. Hiɗen janngoy ton Muwatta Malik, some on ka mazhab Malik ka meɗen ga ko Mudawwana. Fuɗɗee e Lakhdariyu soggon haa e Mudawwana. Kala yi'uɗo dambugal no yaltinaa e defte fiqhu ɗen. Baabu istihbab, maa ɗum baab at-tasanni, maa ɗum baab tafrid al-ihtifal bi mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam. Haray mi firti ko mi wol ɗo kon fop, mi ittay 10 millions fii mawlud on aroowo on ɗe balɗe ɗo. 10 millions. 10 millions francs Guinée. Miɗo jogii ɗi, mi ittay ɗin, yiiduɗo Oustaz Siré ɗo o, ɓe jonnay mo ɗi. Fii mawlid on. On faami? On yi'ataa ɗum ka windi e deftere. Abadan alaa e deftere ka windi ka defte fiqhu. Ko honno en janngi ka defte fiqhu hay fii laaɓu ndiyan, geɓe ndiyan. En janngi fii hay mo itti hendu ko duwa waɗde. En janngi mo salligi mum bonno juulde. En janngi mo annditi salligaaki e nder julde. Ko honno duwa warrude. Julde gila ka nde fuɗɗi haa ka nde haaɗi. Korka gila ka fuɗɗotoo haa no bonirta, haa no yoɓitirtee. Keynguyagal, hakkee ko ne'aɗen ka defte sharia, yeetaɗen hay ñaamugol ngol ko hongo ñaamirten ka. Si tawii no mawlid ko rewirtee ɗum Alla, en ronkayno tawde ɗum no udditana dambugal ka defte? En tawayno ɗum ka defte. No gasa goɗɗo goo ina ɗen ko defte Aarabuuɓe. Awa aree Fuuta Jaloo. Defte Fuuta Jaloo ɗen fop wallifaaɗe ɗen. Ɓay fewndo ɗoo ko ɗen jokkuɗen. En geray haa yi'en woodaaɗe ɗen fow. Wattitoɗen ko boni kon e majje, janngen ɗe, jannen ɗe. Bi iznillahi taala. Duwanoɗen Docteur Makka Ba, yo Allah sembin mo e nder ndu yaadu ndu woni yawde ɗaɓɓitugol ɗe defte Fuuta. Buy non hettike goy. Defte anndaama ka meɗen ɗo, ko wi'etee non hari en anndaa fannu no wallifaa e pular ka men Fuuta, ko fannu tajwid, jaka ɗum kadi no marde deftere ka meɗen. Ceerno Samba Daakindi no windi deftere nde wi'ee Kaɓorɗe. Kaɓorɗe. Ko non nde wi'etee. Kaɓorɗe ko firo wa rattilil Qur'aana tartiilan. Haɓɓiree nde no nde haɓɓirtee, firtiron no firtiraa. Nde haɓɓaama no nde haɓɓiraa, firtiree no firtirtee. Allah haɓɓu Qur'aana jonni en, firtirgol nde no nde janngirtee non, ko ɗum wi'etee wa rattilil Qur'aana tartiilan. Seydina Aliya maaki ko tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuquf. On faami? Deftere siira, Ceerno Samba Mombeya no jogii deftere siira, hinde wi'ee Mimi lil Muhammadi. Heɓe jogii deftere fii fadlu salaati ala nabi, hinde wi'ee Ɓinngel Sa'iidu, ko e pular ɓe waɗi nde. Ceerno e Saadu mo Dalen no jogii deftere e miira, no wi'ee Shukrul Ilah. Heɓe jogii deftere goo kadi no wi'ee Nushur Ru'at. Defte no woodi, hay deftere naawu e sarfu, mawɗo jaakankeejo kono ko e juuɗe fulɓe ɓen o janngi, no wi'ee Ceerno Usmaan Koosa, himo winndi deftere e fannu nahawu e sarfu. Nden no wooda Ceerno Usmaan Koosa, ko Kubiyaaɓe janngi, mawɗo no winndi nden deftere. O puli nde kadi. So on ƴettii ɗee defte mawɓe meɗen fow Fuuta Jaloo, on yi'ataa hay wootere ka mawɗo pullo yimi gimol, sifanii en fii waɗugol mawlid. Haa hewti e Ceerno Aliw Ɓuuɓa Ndiyan, ɗum alaa ka gimɗi maɓɓe. Kon to Fuuta itti ɗum? Ko boke. Annabi soto, ko non wi'etee annabi soto. May halka e maaro e ngal. Ko rewaa ngal wo rewaa ngal. Mo wi'i ɗon no watta, o pottoto haa men ñaama ko. Heɗooɓe goyla ɓe inni o, "He, Usa Abdallah, meɗen anndi o watta mawluud on. Pottee menen men waɗa." Mi muutotaako de, ɓe inni, "E o, sago amen si mawluud fewndi ko on yahay ka mon Mombeya wonon ton, haa feƴƴa. Ɓay hiɗen wondi ɗo, on fankataa, men accataa." Anndi, karamokooɓe goo wi'i, si Allah walli noddoowo haa haldaama jooni, ta gooto jokku oya, haray a perdi. Si wi'aama men jokkataa on, ta on jokku men, haray on perdi. No wayi wa si aaden e ɓeyngu mun haldi, wota en hiwrondir, wota en tuggindir. Ɓen no fota perdi. Kana no woniri. Ɓe fota e perdi. On ɗiɗo kala, wota gooto e men tuggoya, wota en ndaarindir, wota en ɓattondir. E goto ngena, mi hollay kun ndeyun gokkun. Kankun kadi ara ko ina ɗon ngil, ngil annday e ngal. On fof on annday. On fof on perdi. Ayi, donc ko ɗum waɗi si haldaama fanken, wowloowo goonga on yo fanku, jom fenaande on yo fanku, ko jom goonga perdi. Tan jaɓan ɗum hay gooto négociation. So ƴetti defte mawɓe Fulɓe Fuuta, gila kade fuɗɗi han kade haa ɗo yiyata mawlid ton. So lanndike mawɓe meɗen ɓurɓe towde duuɓi ɓen, wano ɓe ka sera to waarde rawni, on yaari non ɓe ɓe ba'i mum rawni ɗo fop, wano ɓe ɓe mi suti yeeso an ɗo, lanndike ɓe, ɓe yeetoto on ka hoɗo maɓɓe, si tawi mawlid waɗi ko hitaande on nde fuɗɗi. E huunde no waawi wonde diina, ko Alla rewiree, e ɗee gannde wonnooɗe Fuuta fow, e ko Fuuta janngunoo kon fow, tawa Fuuta anndaano ɗum ko rewirɗum Alla. Hii? Haa woɓɓe e waɗooɓe yaha Sierra Leone, ɓe fotta e Aarabuuɓe Égyptien ɓe, ɓe ñaamana ɓen, hiɓe yahi yeeyugol liƴƴi. Yimɓe no yi'i boke no yahi sallo yeeyugol liƴƴi, ɓe tawi Égyptien ɓe no waɗa mawlid. Ɓe tawti ɓe ɗon, ɓe inni ɗum no labaa nani, waalugol ñaamugol e waalugol yimugol. Guinéen on no waawi ko wiyetee morceau kon. Haray hooten ka meɗen. Ɓe ari boke ɗo, ɓe waɗi ɗon Annabi Soto. Ko non Annabi Soto lumbiri gaɗa maaje. Yaari non seeɗa seeɗa. Haa hannde, ka ɓuri woɗɗitaade boke e Fuuta Jaloo ɗon, ɓe anndaa mawlid, leydi Tugee. Mamou Profond, keerol mum e Dabola, ɓe anndaa ɗum. Kala ka yiɗon Fuuta Jaloo, mawlid on o dabbi, o woowaama, o anndaama, koko kerniɗi e Basse-Côte kon gaga. Toonin to, gila Wasat, hakkunde Fuuta Jaloo haa toonin ton, mawlid anndaaka. Seedee mum, ka wiyetee Tunkurma ɗon Tugee. Mi yawno ɗon daawa, miɗo fuɗɗi yewde fii mawlid, imaamu on maaki, menen ɗum anndaaka ɗo, wota wowlan men fii ko men anndaa, yewtee men fii julde nden. Menen ɗum anndaaka ɗo few. Ngesa wulaa koyin, ɓay men Usa Hafi Sow, ɓay ɓe jaabike lanndal ngal, goɗɗo lanndi fii mawlid, imaamu on maaki, o lanndiiɗo kadi jokkayno ɓe lanndoyo ton, parce que o lanndike fii enen ɗo ko en anndaa. Fuuta Profond on to anndaa mawlid few. Seedee na dewal. Eɗen gannde wonnooɗe Fuuta fof, si ko dewal, no tawruɗen hiɓe juulira non, tawruɗen hiɓe jannga, tawruɗen hiɓe jomba dewge sulla e farilla, tawɗen hiɓe itta sadaka, tawɗen hiɓe hajja, tawɗen hiɓe waɗa itikaaf, ufinaango. En tawrayno ɓe non kadi mawlid. Ko haɗi tawden ɓen e mum ko tawde na diina. Ko waɗi suufiyankooɓe no darii hannde no sonka fii mawlid on, hiɗen anndi secret on, ko buuɗi no nder ton. Cernooru ndun jaɓɓe, festival wil waɗee, ngil fandee buuɗi. Mi wano Banankoro daawa, mi fottitoy karamokoojo tijjaaniyankoojo, fanda makko on ko 15 millions e Mercedes wal. 15 millions e Mercedes wal fii mo seeni mawlid on. Mo sutti ɗum hakkunde maaɗa e Alla, Guinéenjo. E o galère ɗo. Hay o janngangol mayɓe Qur'aana, o janngugol Qur'aana senda mo bee ƴetta jannga. Ko honɗum ɗum mettiri accinde? Ko ɓay ka nde jannga woo si ay ka. Awa ceewi en jooni, en janngay Qur'aana kado, ñiiri alaa defetaake. Ma o mawlid e hoore mum ɗo, wi'on, awa hara enen keetaya ɗo e ngal ɗo en waɗay mawlid on. Inchallahu, sonko wo yeddondira la, si Oustaz Mombi ano faala yo wowlu ko faala, en waɗay mawlid on e ngal ɗo. Kono non, nagge hirsetaake, mbeewa hirsetaake, gerto hirsetaake, teewu soodetaake, liƴƴi toon soodetaake, ñiiri defetaake, hay gosi, ɗa anndi ko gosi woni hay on ka pular. Hay gosi wulnetaake ɗo. Kafe kan jes, kala beytuɗo kadi o beytiray fii Alla, o manta Nelaaɗo, o hettoya baraaji ɗin ka Alla. Gooto okkortaake. Menen men eseyi ɗum causa hitaande goo, ɓay mi wowli ɗum ka juulirde, miɗo julnude juma, juulde nden fow a pewnde fetta. Ka wiyetee Saudi ɗa, ka sakkitorde min Usa Abdurrahman en fotti, ɓay nayi ɓe ittu en ɗo jooni ɓe adda woɓɓe goo, en waɗay mawlid on. Kono julɓe tedduɓe, ko janngo woni mawlid on. Haray on seenoto mo bee yo nafo haa moƴƴa, yara kafe haa moƴƴa. Kala waawɗo beytude ko saɗi ko toolii, kono gooto okkortaake. Ko toraaɗo woo ko fii juulirde nden. Salminaa tun goɗɗo immi ni, "Allahumma salli ala Muhammad wa sallim." Meni sallallahu alayhi wa sallam. Wo awa on gerda e mawludu mon on ga. On gerda e mum ga. Ko ñiiri e ɗuma teewu jokka. Wallahi na dewal. Ko teddule e hippagol yimɓe e kolmugol haqqillaaji yimɓe ɓen fii kañum no haaju mum moƴƴira. Ɗin karamokooji wanngotooɗi ɗoo fof e dolokkaaje mum jane, no noddana mawluud, no yenna men, no wowla men ko ɓe faalaa, fii meɗen wiide mawlid on ko bidiya, wallahi ko ɓay ɓe heɓude. Calculez 15 millions e Mercedes wal, si goɗɗo fanndaama ɗum fii mo tawda tummbondiral gootal. An a ari ɗon e pettu e ma tokka ko e wiigol ɗum ko bidiya. Ko ɗum waɗi goy min, min wadduno ɗon ko hawni, parce que mi yaw, ɓay ɓe inviti lan Banankoro, musidɓe meɗen ɗo heɓe geli, mi karbiri oto an on. Mi karbiri oto on. Mi ƴetti 12 millions. Mi udditi boîte à lettres on, mi waɗi nder ton, mi soki. Min hewtoyi ka mi wernaa ɗon, mi jonni ɓe saabi on, patronjo. Min ni, Alaji Gando ka mon ɗo mi wernaa. Jamanteerɓe makko baaɓe, miñiraaɓe ustaas amen. Min ni jogee ɗo saabi on, ɓay o wii on jonnay lan nga oto ko mi jindira. Haray kadi no ɗo 12 millions ɗo maranee lan ɗi, ɗum ɗo ko frais de route on e ɗumaaje ɗin. On faami? Ɓe hunii ɗum kadi ka juulirde, ɓe inni, "Wallahi, Ustaas Abdallah raari toragol en ɗo, hiɓe halfini lan 12 millions fii frais de route maɓɓe on." Jooni non, mi yahi ɗon fii juulirde goo no utteede, mi ƴetti 4 millions e ɗin ɗon, mi jonni ɓe, mi inni, "Wallitoree." A jooni non welii wowlude. Anndoto ɗo ko hombo ari waajagol fii Alla e ko hombo ari ɗaɓɓugol ko suudu darniree. Ɓay la même chose, 2013, mi yiɗaa fillagol ɗum, kono ko ko mi waddi e sukaaɓe ɓen kon Luwanda, après 10e conférence on, ɓe inni, "Ustaas, ko problème hombo marɗon Lagine mo faalaɗon yo min hollitu jamaa on, min wallito on?" Min ni, min miɗo hetti ɓuri on. Na min artay on? Ko onon woni ɗo si dawaari e 8 heures ñaamata mi ɗaanto haa e 13 heures, min mo mi salligo mi juula fanaa, mi tawa ɓeyngu an no defi teewu mi ñaama. Donc attention, min ko mi patron jogoy. Ɓe inni, "Ah bon, Ustaas?" Ɓe inni, "Ustaas ɗon comporti non de." Min ni, min mooɓanee lan jamaa on mi waajo, mi hoota Lagine. Ko ɗum waɗi ɗen jikke on respect, no wondi lan e ɓen sukaaɓe handi taggee. Ndu reedu, si karamokoojo on faalaama buy, wallaahi o yaaway fankude. O fankay tinna. Ko tinna o fanki. Si o faalaama buy, o fankay tinna. Si o faalaaka fuy e juuɗe yimɓe ɓen, Alla ƴettay mo charge. Alla ƴettay mo charge. Ndaare ko o oto mo mi arɗo ni, nga ɗaringal ɗo ngal, Ustaas Siré no anndi. Ko ɗo ko Kindiya, hakkunde Kindiya ɗo e ɗuma ɗo min paani. Min paani ko brawol taƴi kale oto an. Ko ɗon suka goo ari, ɓay sukaaɓe anndi jooni Facebook on ko Alla danduma, Alla tun walle daroɗaa haa feewa. Meɗen ɓora ɗon pine sans abra, ko ɗon goɗɗo ari waɗi photo wal lansi Facebook. Seede en maapike jooni hay karamokooɓe ɓen no paande ka laawol. Ko ɗon goɗɗo noddi Ustaas, yahee ndaaron si tawi Honda 4x4 on no wela on. Min miɗo waali ka suudu ko ɗon saabi artay lan. Ingal waɗa kadi carburant plein, miɗo jonna kadi chèque. Duuɓi ɗiɗi mi sotta carburant. On faami, duuɓi ɗiɗi mi sotta carburant, ko yawgol tun ka Shell yaha daro, pompa. Islaamu Ceerno, yo on tigi jokku haqiiqa on de. Poyon paya on ɗo, mo wi poyon paya noto ɗo, haa yimɓe ɓe nangi mo e poyon paya yaagal. Ɓe accidete hoore ma ɗo, wona ɗo forum, ɓe naɓe ko fenooɓe. Africain joyi jiifa mum, si a reenaaki e ɗum a fankay jooni. Jooni fankuɗaa. Si tawi tun balɗe daawa ma on juutay, a wowlanay yimɓe ɓen ko laaɓi kon, tertoɗaa jiifaaji maɓɓe ɗin. Ɗaɓɓaa njaatigi, karamokoojo ko ɓuri mo moƴƴande yo weldu e imaamuuɓe, ustaasuuɓe, njaatigiiɓe makko, miskinɓe ɓen, o waɗa ɓen njaatigi. Ustaas no ñalli ka ustaas, hiɗon e jam. Imaam no ñalloya ka imaam. O yar menen ko ɗo men yarta ataya ka Ustaas Siré. Ɗo men ɗumanoto, men yara ɗo ataya haa men fiɗɗo ɗon karam men nanga laawol mo be waaloyo. Si ustaas ñalloyii ka ɓeya, wiyooɓe dire men uddita coffre-fort on. Jooni hannde a jooɗori ka coffre-fort ɓe inni dire, ko on no anndi ko be liiƴoɗaa, sa liiƴori ni ara gite ma ɗen noon to, ka nder coffre-fort, ɓe naada ɗon 50 millions ɓe soka. Neɓata ka ɓe na ustaas acci hakke nani, ɓe naada ɗon kadi 50 000 dollars. Sa fokkiti ɓe na ustaas, wallahi ɗo welira men sabi Allah. Wallahi, hannde mo yettaade magoy, na sabu o coffre-fort de, hiɗon welira lan sabi Allah. Min mi ƴetti fii mon haa yeeso Allah. Ko haala won ma haalande ɗo, woɗo on coffre-fort. Ko pular laaɓungal. Miɗo yiɗiri on fii Allah, mi yiɗaa yiɗirol lan sabu o coffre-fort an ɗo. Ɓay Allah holli on. Sa aroy ɗon non e muntugol ɗon tappale ɗon haa ɓe jonniima saabi on coffre-fort ɗon, an e fatuwaaji aray on gayni. Ko ɗum ɗon on tigi rento, ko technique on non ka daawa. Technique daawa, yo Allah wonu ballo meɗen. Juuti moƴƴa, wallahi mi ŋalɗi e moɗon. Concentration on e wakkilaare nde, yo Allah windan on baraaji. Yo Allah waɗu joddi ndin aljanna. Yo Allah yaafano en bakkatuuji meɗen. Yo Allah tabaaraka wa taala windan en baraaji. O yaafano en mawɓe meɗen adiiɓe. E o danna en haqqeeji wuuridaaɓe. E yandi haray ko mi toroto sukaaɓe ɓen, haren ka darsuuji yandi. Nani? En fow e meɗen ko wona janngeede ɗo kon. O Yuusa Suleymaan ɗi darsuuji ɗi ɓe janngata ɗo. Min mi jooɗike ɗo, ɓe anndaa miɗo ɗo, miɗo ɓaawo ɗo. Wallahi Ustaas Suleymaan ko faqih. Ustaas Suleymaan Baawa ko neɗɗo annduɗo sharia Islaam on. Faami? E wakkiloɗen ƴetten darsuuji ɗin. Aren janngen. Hay o bindi adlama ko wonanoɗen janneede, yo geren haa wurniten. En jalbinii nokkuure men nden ɗo woo boneeji ɗin dogii woo, si tawi duɗe ɗen wuurii e nokkuure nden. Ka duɗe ɗen ɓantii woo, boneeji ɗin yahay. Haray wakkiloɗen. Jooni wano ɓe waɗɓe ɗum ɗo, a anndi ɓe ndaaru Alaji Baylo darnde juulirde, hinde udditeede, ɓe faataade ka. Ene ɓe senndoda e goɗɗo baraaji ko waɗɗo kon. An non jooɗɗaa wi'a, "Min mi waawaali waɗde wa ɗum ɗoo. Kono Alla waɗii ɓay ndee ɗoo heɓike, min kadi mi tawete e wurnitooɓe ndee ɗoo. Mi yahay mi noddina, mi yahay mi jannga, mi yahay mi janna, mi yahay mi waajoo, mi yahay mi heɗoo waaju, mi aray mi ƴetta darsu." Si wi'aama golle nder ton, mi aray mi golla, an kadi a tawaama. "Wa kullan wa'ada Allahu al-husna." On fop Alla no fodi on moƴƴere. Ta gooto accu kala banteejo jiloo aljanna himo ɗon. Ta kan kadi mo waawno wonde kala banteejo. Haray ko en tinno fii darsuuji ɗin. Wassalamu.